Nesa nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmanewa ilungu ya masaa 24 kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 2027, ĩla kũvikĩĩa o na yu mataaĩsa kũvĩtũkĩthya. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, amemba ma ngwatanĩo ya Machakos Civil Society nĩmawetaa budget ĩsu na ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa yavĩtũkĩthiw'e matukũ 30 ma mwai mũthelu wa thanthatũ. Kũlea kũvĩtũkĩthw'a kwayo nĩkwothotheete mathĩna ũthũkũminĩ wa kaunti ya Masakũ, vala yu mendeka mavĩtũkĩthye kwa mĩtũkĩ nĩ kana ene nthĩ ma Masakũ matonye kũkwata maendeeo, na kethĩwa ti yu, nĩmeũlasimĩka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩsu. Na ithyĩ ta civil society twĩasya maũndũ aa. Ma MCA nithyĩ tũmanyuvaa, na role yoo nĩ kwenda kũ oversight, kwĩka legislation na kũtũ represent. Na ũketha ũte ũ represent mwene nthĩ ũla waũnyuvie, ndwĩ na role ya kwĩtha in that county assembly. Ĩla ũ deny kũvĩtũkĩthya budget ĩsu, wĩ deny mwene nthĩ wa Masakũ right yake ya kũkwata ndawa sivitalĩ, ya ũthũkũmwa. Na Masakũ nĩtwonete maũndũ maingĩ maendee naĩ nũndũ wa lack of kũvĩtĩthya mbesa ithi. Nũndũ twĩthi tũkethĩa mavuti me kĩla vandũ mateũkolanw'a, nũndũ vai budget ya kũũa mauta, vai budget ya kwĩkĩa ngalĩ isu mauta, vai budget ya kwĩka maũndũ maingĩ ala ma lasima. Na ve vandũ veũvika wĩthĩe ona mĩsaala ya athũkũmi Masakũ, Machakos County yonthe, mĩsaala ĩsu ndĩĩvĩka. Nũndũ vate budget, vai mbesa ngavana winya syake mũvuko. Kĩla kĩngĩ tũũweta, nĩtũũkũlya andũ asu mekale nthĩ, metĩkĩlane, either ma amend budget, kana mavĩtĩthye yĩilyĩ ũu ũndũ mwene nthĩ wamĩnenganie yĩilyĩ. Na maũndũ asu onthe malea kwĩkĩka, ithyĩ ta Machakos County, budget nĩ yitũ, na nithyĩ twamĩnenganie, na nĩtũkwĩka demonstration. Nĩtũũmobilize andũ, nũndũ kĩveti kĩithi sivitalĩ kĩyenda ndawa, kyaĩwe ndawa, nũndũ andũ elĩ, andũ kenda, na ti kenda, no atano maodiĩte hostage budget ĩsu, na budget nĩ yitũ. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ ma Masakũ, tweetana demonstration, nũndũ ĩ nĩ right yaku. Umaalũka ũtetee budget yaku. Mbesa sitũ, ĩĩ no ĩla tax yaku. Mbesa sitũ nĩ sitũ. Na tweetana tume twĩ aingĩ, tũtavye ene ma MCA asu nithyĩ twamanyuvie. Na ũndũ twamanyuvie no tũmenũkye. Na ũndũ twamanyuvie twĩ na right ya ũnewa mbesa ithũkũme mwene nthĩ. Ngavana ndeũnũkaa mbesa kwake mũsyĩ, syĩthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Na ũũ nĩ wĩa ũmwe wa county assembly yo mbene, you know, to be able to put the executive at task. No matataa here and there. But the most appealing thing, this is now where they have passed now the red line. You know, this one they have passed the red line. Who is this holding the county assembly at ransom? Is the assembly lacking direction and proper guidance on its obligations under delegated power? Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwakosoa silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo maũndũnĩ ma kũkwata mbau kĩsomo kĩte ndĩvi kya imanyĩsyo sya ĩũlũ. Ndaka eweta kana ethĩwa President William Ruto eneena ũw'o, ve vata mbee kũete kĩsomo kĩte ndĩvi masukulunĩ ma sekondarĩ kwa kwĩthĩwa asyai aingĩ meavinyĩĩe nĩ kũĩva maelo ma masukulu na ilovia ila silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩinengane masukulu kwĩthĩwa syĩ nini mũno. Ile shida iko sio ya kupenda kwa wazazi, it is the bad governance we have. Because kati ya hao wazazi wako hapa ni kidogo tu wako na kazi. Umaskini uko hali ya juu sana. Na mimi, Mheshimiwa Mule, sababu najua kesho utakuwa kwa bunge, na wewe ni mmoja wa wale wataenda kuongea maneno ya merging all the funding model to enable the government of Kenya to fund university levels. Mheshimiwa, I'm urging you. Hauwezi ukaanza kupanda mti kutoka juu. Kwa nini shule zetu za sekondari zisifanywe bure kama hii serikali inataka uwazi wa kuambia watu itapeleka Singapore? Hatuwezi tukaenda Singapore ikiwa wale wazazi wanateseka. Most of them wanaishi kwa dola 2 kwa siku. They are living below the fiscal circle. And yet we are cheating our people, we are taking them to Singapore. How? How? Kesho ukienda bunge, hii education model ya university kama itakuwa free, ya secondary iwe free. Sababu ukiuliza walimu wengi capitation wanapata shilingi kidogo sana. Kama wa Kyamulenge walipata 15,000, itasaidia nini 15,000? How can you fund education with 15,000? And you are cheating us, you are giving us capitation. What sort of capitation is that one? We need free secondary education, we need free university, so that we can afford to compete globally with other countries. Because you are cheating us, we are talking about STEM, you are talking about social sciences, and yet the parents, they are living beyond the fiscal circle. Kwa hivyo wewe mheshimiwa, ukienda, sukuma kwa bunge, tusikie sauti inalia kwa bunge, ndiposa wazazi wakae na serikali ichukue wadhifa wake. Because uchumi, this is the country iko na budget ya 4.2 trillion. Inaweza fund Tanzania, inaweza fund Uganda, zote combined. And yet we cannot afford to move. Sio ni ushenzi? Kwa hivyo, Mheshimiwa Mule, we are appealing to you as our members of the parliament. Go and push that agenda. We need to hear such a voice so that these people can realize there is a real change coming. Kũngĩ nĩ kana DCC, kana mũnini wa County Commissioner kũya Matũngũlũ, Evelyn Wekesa, nĩwatangaasa mũsako mũvyũ wa kũmina na ũng'ei wa indo, na mũno ng'ombe isionĩ sya Matũngũlũ. Mwandu Wekesa eweta kana nzama ya ũsesei Matũngũlũ nĩkũtwaĩĩsya syĩkalo na ene nthĩ kĩla ndũa kũneenanĩsya ĩũlũ wa ala mekwĩsikwa kũtwaĩĩsya ũng'ei wa ng'ombe masaanĩ ma ũtukũ na kũtia aĩmi na wasyo mũnene. Kumekuwa na issues mbili, ya wizi wa ng'ombe na wizi wa transformer na wanafunzi kuchoma shule zao. So ni mambo mangapi? Matatu. Na mimi pamoja na kamati yangu ya usalama tumeweka operation inaitwa Operation Rudisha Ng'ombe. Na hiyo nitawaambia wazazi, sana sana wale wanatoka eneo hili, hata mahali muko, kama kuna kitu kama hiyo, sisi tumeweka Operation Rudisha nini? Ng'ombe kwa wazazi, ndio wazazi waweze kupata school fees, kwa sababu hiyo ng'ombe ni akiba yetu, ili tuweze kupeleka wao shule. Na eneo ambayo tumeiweka kama hotspot ni hii area ya Sanganye na area ya Chaume, that is Tala location. Na pamoja na viongozi, tukiongozwa na MCA wetu, tumekubaliana tayari, tumefanya mabaraza kama tatu na bado tutaendelea. Nitakuja kwa vijiji, nikitembea kijiji hadi kingine, ili kuhakikisha ya kwamba hiyo vice imeisha kabisa, kwa sababu hatuwezi entertain watu ambao wanaenda kuchukua mali ya wengine na kuharibu uchumi ya watu na kuharibu tabia zetu. Hapa tunaitwa wezi. Hiyo hatuwezi kubali katika eneo yetu. Ya pili, tuko na Operation Maliza Fires in School. Mmesikia wanafunzi? Operation inaitwa nini? Ehe. Nikikuja nipate, mimi pamoja na timu yangu, tupate kwamba mmechoma shule, tutawatuma nyumbani. Mkifika nyumbani, wazazi, nataka kuwaambia vile mtafanya. Hii maneno ya kusema ati mtoto anasoma, ati amefika nyumbani ndiye anaanza kusoma, anakataa kusoma shuleni, hiyo tumekataa kama wazazi. So akifika nyumbani, asubuhi anaamka kufagia cabro nje. Akimaliza kufagia, anarudi kwa nyumba kupanguza nyumba. Akimaliza, na usimpatie dakika mingi, akimaliza anaendelea, anapika chai. Akimaliza kupika chai, peleka kwa shamba. I'm sure muko na garden nyumbani ya flowers. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya nthĩ ya Kenya nĩyathokya ĩtambya ya ita sya Britain, BATUK, kũendeea na maũvundĩsyo mayo kauntinĩ ya Laikipia vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kwĩthĩwa kandalasi ya ĩseso yĩĩ ĩnaĩ ĩnathela. Mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwakathĩĩa ĩtambya yĩĩ aiweta kana ũũ nĩ wonany'o mũseo wa ngwatanĩo katĩ wa Kenya na nthĩ ya United Kingdom, na ĩngĩ nĩ kwongela vinya ũtonyi wa ita sya nthĩ ya Kenya. The government of United Kingdom is going to resume its program in the BATUK arrangement. This is an arrangement that falls within our defense cooperation with the United Kingdom. And we've had relationship for many years, historical, where we build capacities, we train together, we help in intelligence information, in technological advancement, and also in building capacities, both human and equipment, within the security framework. So we think that this kind of relationship in a rapidly changing geopolitical arena needs to be managed very, very carefully for the benefit of the two countries. So what has happened today is very pleasing, and I want to confirm that the government of Kenya, on its part, has issued the requisite licenses to allow them to undertake their exercises. And whatever else is still within Parliament, that will be negotiated and discussed so that that aspect of it is concluded again amicably through dialogue, and we believe that all this will be resolved. But what is important is that over the years, in spite of the challenges that may have arisen, the fact is that the partnership between us and the UK has had an impact on the economy of Laikipia, on the economy of Nanyuki and the environs. And we want this to be able to grow. And therefore, I welcome the decision, and I am happy that as they train in Kenya, Kenyans will also be benefiting from this. And we look forward to them doing a lot of good things, also supporting the infrastructure, social corporate responsibility. I'm sure these are things that will now be put into even deeper consideration as we go ahead.